West Karbi Anglong District angkang lakha kethom Chinthong constituency keparlo Umraji LP School pathu aklam along kedamtang Phaikuni niphai pho arni APHLC asong pen mass joining ajaimek kedeng. Bangso ahut MAC anparta KAAC Deputy Speaker Avijit Kro amethang polling station along pen amatsi don kre-isi ahemtun atum abangke Rodip Ronghang kachobirti apidong achili phu-etsi APHLC along chingbedun. Avijit Kro aphan nelitum MAC pahaipondet pen ningkan pho nangplengji dokdok anlo. Bonta Umraji Phetmunso arong pen chenglok penang an Chinthong constituency arong along thang kachingthur amo ledamde pinlang. La-anchot ta kali, election apor ahut alangli kachechak tekang alamchak ta isonbak ta chepapleng thekthe. Lasi lapuson election apor ahut arong arong vang pen rat aphan chechak tekang thap aret ke kroi thekthelo. Laso ajoksi nelitum pini pen abangke BJP kalilo, APHLC alongsi dovetpo pusi rat pen ningjepon. APHLC amei nangkedo pen nelitum ning arongpiklo. Athe kopi koson ma pulote arnisi ha jong sitame Langtuk Apam, Don Bosco field along nelitum along don kre-isi arat nangchepokdunlo, lapen pini nelitum sitame don kre-isi arat ako nangchepoklo. Lasi kadokave pangrumpet pen don ingkoi ra hini arat ke nelitum along nangchepokdunlo. Lasi kedamtang MP election result ateng langdam pulote ason ke nelitum dak thomkep ke thomkep ra hini ke something si nelitum dak kurang kenchon dak Avijit Kro PS along pen. Lasi halaso sitame nelitum kaparemdetji aphan ke alangphan bor-i-olo, sita un-edetlo. Sitame non la upcoming MLA election abangke dak Avijit Kro PS along abangke dak abangke khali gari si nelitum kapitung det aphan kroi. Nelitum aphrang kevang ahut asap do seta non pini arni kevang apor ahut nangketheklong abangke Umraji ahavar abangke kachingthur abangke zero. Non la school ahem sitame asarnung amatsi ave pusi Bikram Hanse pen ningjepon. Dak pathu aklam alongsi APHLC joining amei lapen Sixth Schedule cheroktok amei nelitum dengponlo. Lapen kadokave pangrumpet pen don ingkoi ra hini BJP a-party pen che-osi labangso PS along abangke APHLC alongsi nangjoin dunlo. Ansose nangklemdunpo, nangpangtangdunpo, non kevangji lang ke APHLC aphan nangklemdunpo pusi alanglitum nangchechaklo. Nelitum aphrang ningkan hini kethom aphrang ta nelitum vanglo. Halaso pen non abangke lithumu chot asonsi nelitum theklonglo. Lapen menang an hem halabangso ahut kachikim un atum tame non abangke ating rak thumu chot. Ahem ta pini het ta nelitum thek-am longlo, ajak ahem ke kekrep, kekrep rang ahem anta non dobok, lason ta nelitum thek-am longlo lake. Kedamtang MP kilik ahut sitame nelitum a-PS pen ke pak thomkep pensi BJP haichotlo. Seta non aphong abangke nelitum a-PS pen abangke Avijit Kro aphan abangke toivekpo puta rat atum ningjeponthu. News report, KTV News.